keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Pamupu sa panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, ampon ning Espiritu Santo, ya nasa. Ibat ketang anak a pa, kabanalan penitan mu na, mengilag ka piglilis ya, keta king kaladua makasira. Ika ing uliran da, ding anak king kayasalan da. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iatsat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi, king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a siyang abang bukek. Kaya pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Willie Hipolito, Joan Rose Tolentino and family, Romeo Calma and family, Gerly Bucad, Maria Teresita Punzalan, Juanita Briones. Healing, Bernard Soliman, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis. Special intention, Ditz and Lito David and family. Birthday thanksgiving nang Jesus Bucad. Safe travel, Ana Cervantes. Speedy recovery da di Eliseo Pelingo Jr., Remigi Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, at Angelina Lising. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, Domingo Sr., Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Edmond, Monsignor Andres, Monsignor Vicente, Jerry, Elias, Rita, Roberto, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Lourdes, Ricardo, Wilfredo, Rosa, Nicolas, Joselito, Sani, Esperanza, Leonardo, Pedro, Eric, 40 days, Oscar, Ligaya, Albina, Bernardina, Ramon Sr., Librado at Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Ing ikakapatad, ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding nanumang agawa tang kasalanan, at manyad ta pantawad at pakalulu king Ginu. Ginu, ika ing kabiasnan a siping mu, ing kabiasnan na ning yatu kamangmangan mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie kasalpantayanan a tetagan karing taung pipilinan mung maging magliligo karing tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing magkalub kabiasnan at pamanalastas, ban sumulung ing beluan mi king Dios, at ing pamanupad mi king kayang kaburian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang mayupaya, Dios ning lugud, binangun meng Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, papunta king bie, mitmung ligaya, anting Ari ning meto lelangan. Ibuklat mu ring pusu mi, itimawa ming mabilug a yatu ban magtamasa ya king kekang kapayapan, ligaya king kekang hustisya, at mibie-bie king kekang lugud. Pisan metung me sana ing mabilug a ketawan kang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na sukat pipiriatnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip king biasa ya agpang king panlalawe na ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang, ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti, kamangmangan mu arapan na ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang katusuan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu ning Ginu ing alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat na ning tau, uling ing sablang bage kekayu ngan. I Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, ing bie, at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun, at ing paintungul, iting sabla kekayu ngan, at ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatikit ne talakad, libutad ning dayat malat. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, tang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ing Ginu bandi ne ing yatu at ing sablang atyu king yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret. At ding tau panikwanan dang milapit kaya, ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sidsad do reti ring manasan, ban linisan do ring karelang lambat. Sinake i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon. At inabut na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk i Jesus king bangka, at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yu ring kekayung lambat, ba kong makarakapasan." "Maestro," nganang mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug da la ring lambat, misna la karakal ding arakap dang asan, at alus masira la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Halus mitityab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklaud ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayu ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni maging magibigo ka karing tau." Ginuyud da la king mamala ring bangka ra, likuan ding sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Minsan pu'y nakagiliwan kong magbasa tungkol sa mga inventions, mga naimbento ng mga tao. Yung pinaka-great, greatest inventions, simple inventions ng mga tao. Tignan niyo po, no? Ang dami mga invention ngayon, ang camera, electric fan, yung mga gadgets, ang dami, no? So, kung tayo ang pipili kung what is the greatest invention of man, or what are the greatest inventions, kung mamimili ka, ano kaya sa atin ang tuturing nating greatest invention? Alam niyo po, dun sa aking binasa, isa sa mga sinabi lang niyang greatest invention of man, sabi niya, yung termos. Yung termos. Alam po natin ang termos, no? Kasi sabi niya, ang termos, yung mainit, napapanatili niya, at yung malamig, kung nilagay mo yung malamig, yan ay napapanatili niya. Kaya, very simple invention, and yet, nakakamangha, no? Kaya masabi po natin, ang galing-galing na ng tao. Ang dami nang naimbento at nagagawa. Ultimo nga po sa mga doktor, kung minsan, yung mga hindi dating ginagawang surgical operation, eh, chicken feed na lang sa kanila. Kaya sabi natin, ang galing ng tao. And yet, dito po sa ating unang pagbasa, nabanggit ni San Pablo, ang karunungan ng tao ay kamangmangan lang sa Diyos. Gaano man tayo karunong kumpara sa Diyos, wala mang katiting yan. Tunay nga naman po yan, no? Kahit pagsama-samahin natin ang ating dunong, sampid pa rin tayo sa karunungan ng lumikha ng lahat-lahat. Lalo na tayo, king Kapampangan, mistulan tamu mung lelangan. Kaya kung anong nasa sa atin dunong, yan eh, galing din sa Kanya. Kaya pagsama-samahin mo ang ating karunungan, katiting pa lang yan. At kumpara nga sa Kanya, ayon kay San Pablo, kamangmangan lang yan. Kaya, anong ipagyayabang natin? Anong ibibida natin? Kung kumpara lang sa Diyos, eh, wala naman palang, ala yan palang pinukpok, no? Walang sinabi ang ating galing. Well, si San Pablo po, eh, parang tinuturuan tayong sa harapan ng Diyos, eh, Tanggalin ang ating kayabangan sa harapan ng Diyos. Tanggalin natin ang ating ego at pride. Bakit? Sa atin pong ebanghelyo, itong si Pedro at saka yung mga kasamahan niya, o si Simon Pedro kasama ng mga kasamahan niya, eh, magdamag daw silang nangisda. At wala silang nahuli kahit isang tinapa o kahit isang balulungi. Wala silang nahuli. Pero sabi ng Panginoon, "Punta pa, medyo punta ka pa ng konti dun sa malalim at ihagis mo, ihagis niyo ang inyong lambat." Yung net, no? Si Pedro po ay ekspertong mangingisda. Sa buong buhay niya, mangingisda siya. Itong nasa harap niya, nag-uutos sa kanya, ang pagkakilala sa kanya ay isang karpintero lamang. Yung nag-uutos sa kanyang, "Punta ka pa sa medyo malalim, doon mo ihagis ang iyong lambat." Ang nag-instruct sa kanya, kung tutuusin, walang kaalam-alam sa pangingisda. Dahil hindi naman siya fisherman. He is a carpenter. Pero ganda ng ginawa ni Simon Pedro. Sabi niya, "Panginoon, magdamag na kaming mangingisda, wala kami nahuli. Pero sa sinabi mo, sige," sabi niya. At sumunod si Simon Pedro. Alam niyo yung ginawa ni Simon Pedro, eh, para niyang nilamon ang kanyang pride. Nilamon niya ang kanyang ego. Kasi para sabihan ka ng isang ganyan, wala namang kaalam-alam eh. Tapos susunod ka eh. Nangangailangan niya ng pagpakumbaba. Nangangailangan niya ng, sa mga spiritual writers, emptiness of ego. Emptiness of self. Kasi hindi mo yan susundan. Baka makipagtagisan ka pa ng talino sa nagsasabi niyan. Lalo na kung alam mong iba ang kanyang expertise. Kaya ito pong karanasan ni Simon Pedro, yan ang dapat nating maging attitude sa harapan ng Diyos. Before God, we should always learn how to empty ourselves. Sa harapan ng Diyos, bagamat siguro para tayong baso na sinasabi na tayong punong-puno ng karunungan, ng talento, pero pag ganyan ang naging attitude natin before God, He cannot put in anything anymore. He cannot fill us up anymore. Kaya before God, like Saint Peter dito sa ating ebanghelyo, let us always empty ourselves so that God can fill us up. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan. Ang sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau." Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa ring tune nang ulaga, e agpang king bilang ding keyang membru, ni agpang king makataung batayan, nune agpang king misyun a tinggap nang ibat king mipaku at mipaligaya nang Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Para karing sablang miyembru ning Catholic organizations, kapilan man sana e la liligo magdili-dili, nune parati at mitmung kamalayan a kayabe re ing Ginu, a pakat mu karing karelang lambat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Para karing sablang talaturu karing eskwelang Katolika, makasadya la sanang lawen nang mangmang ning yatu, ban keta maging matalinu la arapan ning Dios, at pauli niti, maging tune lang manliligo karing tau, para king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Para kekatang ngan, abalu ta la sana ring pamituki-tuki ring ulaga. Ban nung ing sabla-sabla atyu king kekatang gamat, itamu talasuyu na katang Kristo, a talasuyu ning Dios. Manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metung karing para tang tau. Mitmung tula taya sanang suyuan ni Kristo karela ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng magliligo karing tau. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, inaus mu ring kekang anak ban lumakad king sala nang Kristo. Ikabus mu kami king karalumduman at papanatlian mu kami king aslag ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, yampang mi keka iting sakripisyu a kapamilatan ning Anak mu, pikakasunduan ing ketawan. Pagdala ne sanang pamisanmetung at kapayapan ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan meng meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lugud mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Ika mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, anting pamangan para king bie alang angga. Sapan mu keng mibie-bie agpang king kayang ebanghelyo, at idala mu ke sana king tula ning kayang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni luguran at suyuan ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat.